Di Rua na FM, e? Ni sa bula vinaka tale na vakarogo tiko mai ena yakavi edai. Ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, sa vakabula tiko yani vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Kemuni na vakarogo tiko mai na noda veikoro vakaviti, noda veikoro vakavalagi, loma ni basi, loma ni minibus, loma ni taxi. Vei kemuni tale ga ni sa sema tiko mai ena kena tarai keda tiko na kaukauwa ni mona livaliva, na kaukauwa ni internet, o ni sema tiko mai na drau ni veiava ni Viti FM. Au sa vakabula tiko yani vei kemuni ena Suru na Belo, ena Vakadromusiga, ena Viti FM, ena veitokoni vinaka nei Total Fiji, fuel, refresh, win with Total and Coca-Cola. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei keda ena dua na yakavi vinaka ni Vakadromusiga edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM 92.2 FM. E ni sa bula vinaka tale na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, kei kemuni na isolisoli, o ni sema tiko mai ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM 92.2 FM. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei keda, ni bula vinaka na sema sara tiko mai e vanua tani, ena vuku saka ni kena tarai keda tiko na kaukauwa ni internet. Curuma tiko mai na katuba vaka Facebook, eda veisiko saka tiko kina ena drau ni veiava ni Viti FM, e. Qo nomuni dau ni veiqaravi ena Suru na Belo, nomuni dau ni veiqaravi qo ko na gone la mai vana vidabibi o Baby Shark. Da vakavinavinaka vua na kabani vinaka na Total of Fiji, rawa ni tokoni keda tiko ena vuku saka ni Suru na Belo ena yakavi ni Siga Lotulevu edaidai. Vei kemuni na sema tiko mai Australia, mai Niusiladi, mai Merika, noda vanua lomani o Viti, ena wasa Pasifika, au sa vakabula tiko yani vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Sa vakanuinui tiko ni da na veitokoni, veitomani, eda na veidredrevaki, eda na rokosere, veinanumi tiko ena yakavi vinaka edaidai. Nanuma turaga kei na marama, vei kemuni na sema tiko mai ena wasa ni aua ni veiqaravi qo ni Suru na Belo, kevaka iko nanuma mo dua na nomu tikite ena vuku saka ni sara qito ni macawa oqo, ena ika14 ni wavoki ni Shop and Save Super Rugby Pacific, nanuma mo na sikova na drau ni veiava ni Viti FM, e dua ga na nomu like ena veika sa toqai toka qori, i vei na vanua o ni vakarorogo tiko mai kina ena gauna oqo, e. Iko sa raica na post ya, i vei na vanua iko vakarorogo tiko mai kina oqo, vola mai kina na yacamu, vola mai kina na nomu naba ni talevoni, na vanua iko tiko kina, vata na dua na nomu like me rawa ni tomana tiko na nodaru veikilai ena ivolamata, e. Keitou na qai, na oti ga na Vakadromusiga ni yakavi oqo, e sa na tarai rawa kina se o cei e sa na nona tiko na tikite ni sara qito ena Vakadromusiga ena Super Rugby Pacific, ena nodrau sota tiko na matatimi ni Drua kei na matatimi ni Western Force, e. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei keda ni rawa ni da na veisamai tiko ena yakavi edai. Vei kemuni na sema tiko mai ena wavu levu e Suva, wavu levu mai Lautoka, isa, dou bula vinaka na wekaqu dou sema tiko mai ena wavu levu e Suva, ena wavu mai Lautoka. Sega ni guilecavi kemuni kece sara veiqaravi tiko ena noda veirara ni waqavuka. Sa vakabula tiko yani vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Sa vakanuinui tiko turaga kei na marama ena yakavi edai ni da na veisemati tiko, e. Qo na Viti FM, Vakadromusiga, Suru na Belo kei Total Fiji, fuel, refresh with Coca-Cola. Ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 92.2 na FM. Ni sa bula vinaka tale turaga kei na marama, e cauravou kei na goneyalewa kei kemuni na isolisoli, o ni sema tiko mai ena yaua ni veiqaravi oqo na Suru na Belo kei Total Fiji, fuel, refresh, win with Total Energies and Coca-Cola. Ena kabani vinaka na Total Fiji, e veitokoni saka tiko ena vuku saka ni noda Suru na Belo ena yakavi ni Siga Lotulevu edaidai. Ni sa bula vinaka na draiva, na dau vakolori, na draiva ni minibus, na draiva ni taxi, na draiva ni basi, vei kemuni na vakarorogo tiko mai vale, vei kemuni na nau, vakarorogo vakarautaki tiko beka na vakayakavi, sa vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi. Na vanua levu o Australia, Niusiladi, o Amerika, isa, ni bula vinaka na sema tiko mai ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 92.2 na FM. Kevaka iko tara nomu talevoni ena gauna oqo, dolava, raica na nomu ivolamata, ena gauna oqo eda veirai sara tiko ga ena kaukauwa ni kena tarai keda vata tiko na internet, curuma tiko mai na katuba vaka Facebook. Eda veirai tiko ena drau ni veva ni Viti FM, e. Kevaka iko nanuma mo laki sara qito, se o vaqara tiko beka e dua nomu tikite, nanuma sikova tale ga na drau ni veva ni Viti FM. Raica sa koto kina oqori na taro, i vei na vanua o ni vakarorogo tiko mai kina ena gauna sara ga oqo. Vola mai kea na yacamu, na vanua iko vakatikotiko kina, kei na nomu naba ni talevoni, biuta mai kea. Keitou na qai raica se ko cei sa nona na qaqa ni na oti na vakadromusiga ena yakavi edai. Ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 92.2 na FM, nomuni dau ni veiqaravi. Qo, ko na gone ni la mai vata Vidabi, o Baby Shark. So creamy in every bite. Simply delicious Punjas cream biscuits. Eight different flavors, whichever you like. Oh, so creamy in every bite. Chocolate, strawberry, lemon, and lime. Ia vei kemuni na sema tiko mai vanua tani ena yakavi edaidai, isa, yakavi totoka ni o rai toqo i tautuba, dredre sara tiko ni laurai o Adi Matanisiga. Ia, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi ni siga Lotulevu edaidai. Kila ni da na veitokoni tiko, isa. Bula vinaka Nemani Turaga, isa. Drau bula vinaka na kemuni kece sara sema tiko mai na yakavi edaidai. Bula vinaka Kolora Sawea Vuiloga. Isa, bula vinaka Sevu Radrodro mai na vanua levu o Santa Rosa mai California. Bula vinaka Peter Dovubua. Bula re Ciku, bula re. Isa, ADT. Isa, bula vakarorogo sara tu yani qo ena yawa i Sigatoka. Bula re Baby Shark, Dan Vinai. Isa, bula vinaka Peter Dovibua. Ei, dou bula vinaka na sema tiko mai ena yakavi edaidai. Bula vinaka Caretaker Island, sa dina. Qo mai na Golden Point i Rakiraki, sa dina. Bula vinaka mai Golden Point mai Rakiraki. Isa, sa bula vinaka sara mai na Mosi Malua. Merlita Akeneta kei Vika Kalea. O ni sema tiko mai ena yakavi ni siga Lotulevu edaidai na Suru na Belo. Bula vinaka Vika Kalea, Bill Laisenia. Isa. Bula vinaka Adi Natabubuturu. Bula vinaka Adi. Bula vinaka Peter. Bula vinaka Simi. Isa, vinaka na veiqaravi, kere sere, kere ga na dua na sere. Qo ga e Nauru. Sa dina. Vinaka vakalevu kemuni na sema tiko mai na noda wasa Pasifika. Bula vinaka Simi Koloulia, bula vinaka Tai, sema tiko ga ni qo i Sabeto. Sa dina. Sa vakanuinui vinaka tu yani Sabeto ena yakavi edaidai. Jone Radua, isa, bula vinaka karua, bula vinaka vakarorogo tiko beka mai Vesivesi Road mai Kinoya o Jone Radua, bula vinaka karua, bula vinaka Mere Diloi, bula vinaka sema tiko ga ni qo e Nakasi, sa dina. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai ena yakavi ni siga Lotulevu edaidai. Buna Vakabua, sa dina. Bula vinaka Buna Vakabua, bula vinaka tale ga Sema Rayawa, bula re Tau, kerea ga e dua na sere ena Rokara Road. Sa dina. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi ni siga Lotulevu edaidai. Suru na Belo kei Total Fiji. Fuel refresh with Total Energize and Coca-Cola. Bula, Buna Taka. Bula vinaka Buna Taka, qo sema sara tu ga yani Viseisei Road. Mai Viseisei Vuda, sa dina. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. O Merlita Akeneta, mai Wailailai Levuka, mai Ovalau. Isa, bula vinaka marama mataqali. O Eleanor Kilivou, ni bula vinaka naita, qo e Waka ni Sila ga qo, sa dina. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi edaidai. Makelesi Tuvou, bula vinaka Makelesi Tuvou, vakarorogo sara tu ga beka mai Saweni, sa dina. Bula vinaka Makelesi Saweni, Makelesi Saweni, Makelesi Saweni, Makelesi Tuvou. Vakarorogo sara tiko mai ena vanua levu, na vanua ko Saweni, e? Bula vinaka Mak Roko Tabu. Bula vinaka Mak Roko Tabu. Bula vinaka Liti Sese Nabaravi. Bula vinaka Bati Roko. Isa, Baby Shark. Me votai ga mai dua na sere vei Alivereti Veitokani, Tamai Tubuna. Sa dina. Bula vinaka Tamai Tubuna, vanua cava ga iko sema tiko mai kina na yakavi edaidai. O Jale Yasawa, yadra vinaka mataqali, qo ga i Nabalabala, Tokaimalo mai Ra. Sa yadra vinaka uraga maqali. O Mafahili Delaitoga. Bula vinaka, kerea ga dua na sere qo me qai nanumi vei Reapi, taukei Banuve vata na ota. Sa dina. Taukei ni Banuve vata na ota. Sa rua na ka qori. Ia sa vakavinaka tu yani vei kemuni Kele Com. Mai Nadi ga qo, sa dina. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Saimone Banuve. Bula vinaka, qo ga e Nadera Kidney Center. O ADT. Maki Qalivutu, hila ga wa lemu havu, Baby Shark, sa dina. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi ni vakadromusiga edaidai. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei keda eni da na veisemati tiko ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka Jale Yasawa. Isa, drokadroka tu ga kemuni, vei kemuni tale ga. Ia sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi ni Siga Lotulevu. Bula vinaka na Rupa Rosi. Isa, qo ga i Kalsa. Isa, dou bula vinaka na vakarorogo tiko mai Kalsa ena yakavi vinaka edaidai. Qo Lia na Lewa Bau. Talofa Lafa Baby Shark, sema tiko ga yani qo Apia, Western i Samoa. Sa dina, dou bula vinaka na vakarorogo tiko mai Western Samoa. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi edaidai. Brother Billy. Isa, dua mada na sere, votai mada ga vei keitou i Nakelo. O, a dua wale tiko. Na qai dua na sere qo, dou na qai nanumi yani kina ena yakavi ni Vakasuru na Belo kei Total, e? Vakavinavinaka tu yani vei Buna Vakabu. Sa dina. Bula vinaka Buna Vakabua. Bula vinaka, sema tiko ga yani qo e Nakasi. O Simon Banuve qo ga i Nadera Kidney Center. Sa dina. Bula vinaka Bula Viti Arai. Isa. Bula vinaka tavalequ. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena vanua o Niusiladi. Bula vinaka Mere Diloi. Isa, sa dua sa vola mai qo. Samu, vota mada sere vei neitou birthday girl. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Lili, yabaki ni ba edai o Lili mai Newtown Housing. Happy birthday luvequ. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena yakavi edaidai. Isa, Nemani Turaga, bula, bula vinaka kemuni, ni bula, ni bula. Avisake Divula, sa dina, bula vinaka sister, sema sara tiko na vanua levu Australia ena yakavi edaidai. Iferemi Bale Drokadroka, ni bula, mera nanumi la mai na lewe ni koro Wailotua Nabadua, Wainibuka. Vakabibi vua na vuvale Bale Drokadroka i Winitubuna, o Vatuwaqa Industrial Area, o nanumi tiko yani qo o Iferemi Bale Drokadroka. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi ni Suru na Belo edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni dova tiko mai kei na sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 92.2 na FM, e? Ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 92.2 na FM, e? Ena yakavi edai na vakadromusiga, ena sa da yacova tiko na iyau ni veiqaravi ni Suru na Belo ena veitokoni vinaka nei Total. Fuel, refresh, win with Total Energies and Coca-Cola, e? Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara sema tiko mai ena yakavi edaidai. Ni bula vinaka na sema tiko mai ena noda loma ni veitauni kece sara. Vei kemuni na draiva ni taxi, draiva ni minibus, vei kemuni na vakarorogo tiko mai na koro. Ni bula vinaka na sema tiko mai na veidela ni yavu vakaturaga o ni sema tiko mai kina ena yakavi vinaka edaidai. Ena Suru na Belo, ena vakadromusiga, ena Viti FM 92.2 na FM. Ni sa vakanuinui vinaka tiko tu yani kemuni kece sara sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka Wise Toga ni Valu, LM69. Ia qo gone i Noco, Nausori Noco, sa dina. Bula tale vei, vakabula tale tu ga vei Vuso ni Wailala Balsa, sa dina. Bula vinaka naita, bula vinaka Freddy Tafou, isa, isa, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena yakavi edai mai Navua, e. O Soko Qaranivalu, malo bula turaga tau, qo ga i Tasmania ga qo, isa, bula, bula vinaka Soko, sa vakanuinui vinaka tu yani ena vanua levu o Tasmania. Meli na yaca levu, Brisbane, Meli na yaca levu, o Ronu ni Alitia, isa, qo na vanua levu ga o Brisbane. Sa dina, vinaka, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena yakavi edai, vakanuinui vinaka tale tu vei kemudou na sema tiko qori mai na vanua levu o Sydney. Vinaka vei Avisake, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena yakavi edaidai. Isimeli Levu i Mata, bula re, Dreketi, Macuata, vakarau ga qo na yadra bogi tiko, o Ilimo, o Misi kei Abe, sa dina, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena yakavi edai. Bula maleka Baby Shark, qo ga e Nakasi, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni kece sara sema tiko mai ena yakavi edaidai. Bula vinaka Samuela Turagatani mai na vanua levu o Okaladi. Bula re Aciku, sa vakanuinui vinaka tu yani vei iko ena yakavi vinaka edaidai. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni kece sara. Sere me vata ga vei keitou mai Nakelo. Sa vakanuinui vinaka tu yani na vanua levu o Nakelo. Isa, ni sa bula vinaka na veikorokoro kece sara ena koro vakaturaga o Vunivaivai mai Nakelo, e. Isa, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Tere voli ca vei kemudou na vuvale mai Nabua mai Waikete. Isa, karua seru, sa vakanuinui tu vakavinaka tu yani vei kemudou sara, e, kece sara. Qo na Viti FM, ena vakadromusiga, ena Suru na Belo, Total, na nomuni dau ni veitokoni. Qo nomuni dau ni veiqaravi, o Baby Shark, ni sa bula. Let me take you to the islands where the sun is hot and the mood is right, and all you wanna do is just chill out at the beach with the ones you love so much. There's no time for stressing or hating. We're from the beautiful islands of the Pacific, baby. So put on your dancing shoes, we go dance the night away. Let me take you on a holiday, blue skies and the beaches. Baby, come my way, it's the reality. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena yakavi vinaka ni siga edaidai na Suru na Belo kei Total Fuel Refresh Win with Total Energies and Coca-Cola. Eda vakavinavinaka tiko vei Total Fiji ni rawa ni kauti keda vata tiko mai ena ivolamata ena yakavi edai, rawa ni tokoni keda tiko ena vuku saka ni Suru na Belo. Sa vakanuinui tu vinaka tu yani vei Brother Bill. Sa bula vinaka Brother Bill. O Badi Roko, sa dina, bula vinaka Badi Roko. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena yakavi edaidai. Bula vinaka Sos Nix. Isa, bula vinaka Sos Nix. Bula vinaka Etonia Balelevuka Naba. Bula vinaka Etonia. Bula vinaka Saimone Banuve. Bula vinaka tale Alex Gedna. Isa, bula vinaka ST. Bula sia tau, vakarorogo tiko yani qo i Lagakali Road e Valelevu. Sa dina, sa vakanuinui vinaka tu yani e Lagakali Road e Valelevu vei ST. O Kenona, sa dina, dua na yaca rerevaki qo Kenona. O Mats, vakabula tu mada ga mai vei au. Sa dina, sa vakabula tiko mada ga yani vei iko ena yakavi vinaka edai. Makareta Vanuavou, bula vinaka ma, sema sara tiko mai na vanua levu o Lotopa, Apia mai Samoa. Sa dina, sa vakabula tiko yani vei kemudou ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka Filipe Koroiwara. Sere ga sa vakarau tiko qori me qai votai ga vei Reverend Biu Tabua Tamata, kei Jay Raduva, o Kepa Buadromo, o David Cavu, o Filipe Koroiwara, qo ga i Kings Cross, Sydney, e Australia. Vinaka vakalevu, sa vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi edaidai. Bula vinaka Samuela Turakatani, qo ga i Cokaladi, sa dina, sa vakanuinui vinaka tu yani ena vanua levu o sema tiko mai kina Samu Turakatani, sa vakanuinui vinaka tu, au kila beka e leqa beka nona keyboard, dodonu me vola beka mai o koya na Okaladi, sa vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi ni siga Lotulevu edaidai. Turaga kei na marama, au a vakaraitaka tiko mada yani ni kevaka iko nanuma me dua nomu tikite ni sara qito ena ika14 ni wavoki ni sotasota levu ni Shop and Save Super Rugby Pacific, nanuma, sikova mai na drau ni veva ni Viti FM, vola mai kina, e sa na koto kina e dua na taro. I vei na vanua o ni vakarorogo tiko kina ena gauna sara ga oqo? E koto kina na taro ya. I vei o ni vakarorogo tiko kina ena gauna oqo, e? Ko na taro ya, ena comment ga, se bera ni o comment, biuta mada i ke e dua nomu like, o sa qai comment mai. Vola mai na yacamu, vola mai na vanua iko tiko kina, kei na nomu naba ni talevoni, e? Keitou na cava ga na vakadromusiga ena yakavi edai, sa na rawa ni tarai rawa sara se ko cei sa na nona na qaqa ena vuku saka ni tikite ni sara qito ena ika14 ni wavoki ni Shop and Save Super Rugby Pacific. E sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena yakavi edaidai. Dou bula, dou bula vinaka, dou bula vinaka Bera Savui Niumai. Isa. Dau rorogo totoka na rogoca na domomuni. Sa kerekere ga na sere vata ga vei taukei Duna, o Kini Simere, Botei e Kanigema, o Lo kei Penisa i Nabua, veivotai tiko ga yani qo o Vui kei Jio mai Smithfield, New South Wales, mai Australia. Sa dina, bula vinaka Leslie Kotonibau, totoka sara, isa, totoka ga o emuni. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka Sakiusa Bose Volavola. Isa, kena ga dua na sere qori mai Blenheim mai New Zealand. Sa dina, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou Penioni Naiala. Bula vinaka gone, qo ga i Delaniyavu i Kalsa. Sa dina. Oi, Delaivalelevu mai Kalsa, sa isou sara mai Delaniyavu. Mai Delaivalelevu ga i Kalsa. Sa vakabula tale toka yani vei Kini Vunivalu. Cola vina Baby Shark, loloma toka yani qo e Brisbane, Australia. Sa vakanuinui vinaka tu yani na vanua levu Australia. Dua vanua cava ga o ni sema tiko mai kina ena yakavi ni Suru na Belo oqo. Sa vakanuinui vinaka tale toka yani vei kemuni kece sara ena yakavi edaidai. Ia sa na mai cava tale tiko i ke na noda yawa ni Suru na Belo, da vakavinavinaka vua na kabani vinaka na Total Fiji Fuel Refresh Win with Total Energies and Coca-Cola. E ni rawa ni kauti keda tiko mai me da mai veirai tiko ena matanavotu ena yakavi edaidai. Sa na mai cava tiko ena yawa ni veiqaravi oqo ena noda veirai tiko ena ivolamata ena yawa ni Suru na Belo. Namaka mai ena siga ni mataka ena Suru na Belo ena veitokoni vinaka nei Total. Sa na mai cava tiko na veiqaravi, nomuni dau veiqaravi ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM 92.2 FM. Nomuni dau veiqaravi oqo ko na gone lama i vanua vidabibi o Baby Shark.